Amahera ariko araja mu ndero muri iki gihugu ariko amariki. Kibabaje kandi ni ibi bintu novuga ati mu gifaransa bita les antivaleurs, ibintu, ingendo ziteye isoni zinjiye muri société y'u Burundi, zituma n'ivyo vy'indero bisubira inyuma, haba mu gwaruka canke n'ahandi, ico bita mu gifaransa bakikita ngo décadence morale d'une société. Ubuntu bukagenda mu bintu vyose. Uriko urabiraba rero, ni igihe kiriko kirabitera. Ubwa mbere, uravye ingene indero itungana, ukaraba abarimu ingene badakwiye, ukaraba ubumenyi baba bafise, ukaraba ingene bafashwe. Ubuhoro hadutse n'ibindi ngo bariko nabo batakazi bagenda baja mu mahanga mu ntuze, bagasiga igihengeri kidasubirizwa. Hariho ibikoresho byo mu mashuri, hariho amashuri ukuntu abana, amashuri ukuntu yubatse, intebe zidakwiye, abana bakarundana bakicara hasi, ibitabo bigiramwo mu ma internats, gufungura ni ikibazo, Amamatera abana bararako ni ikibazo. Kandi aho ugasanga n'aya mafaranga ikoresha, ugasanga amafaranga hakwiyongeramo akwiye canke ngo atunganywa neza, ugasanga kumbura ariko aranyuruzwa. Abana ariko baraba amashuri ni umurengera, 8000, hafi ibihumbi birenga mu mwaka uheze. Turavye amatoza twagize, hafi 8 vya abandon scolaire. Hari amahinduka mu ndero ategurwa nabi, ntibabishiremwo uburyo bukwiye, bagahindura za programme, abarimu ntibagire gute, ntibaronke formation zikwiye. Ugasanga umwarimu agiye kwigisha ibintu nawe atazi, ibintu yize mu ndwi 2, mu mezi 2, ngogera nawe professeur wavyo, ugasanga abana barajuragiritse. Iyo byose bya école fondamentale, murazi ingene vyaje. Ugaca uraba indero aho igeze, iyo réforme ingene yari yizwe n'ingene yaje, ukabona yuko umwimbu utabaye ikirenga. Hageze aho n'abantu bicara bakaraba umwimbu w'iyo réforme, kuko niba tuko twica urwaruka rwacu mu mbizi, urashobora kwibaza tuti: none Uburundi buzoba buhagaze ku ba cadres ameze gute mu minsi iza? Nta vision riturote, nta vision ishoboka muri iki gihugu ngo 2040 ibintu bijanye n'indero bikimeze uko biri uno munsi. Zeruka n'abategetsi bavyumve, ntibishoboka. Rero n'izindi ngendo zihari donc zidekuraja n'ivyo bintu vy'indero, guteza imbere indero, ubumenyi, ibintu bidekuraja biriko birasubiza inyuma iki gihugu n'ingendo. Tuza wumva abategetsi bamwe bamwe: amashuri ntaco amaze, mbezo za chimie, za biologie zimaze iki, ibiharuro? Ugasanga abategetsi bamwe bamwe bariko baranigana yuko abana babo batayobegwa. Délibération mu mashuri ugasanga umengo usigaye aribwo politiki. Urugwaruka kubera ruri mu mugambwe ntiruyobegwa, aba kubera bagize bamise ntibayobegwa, gushikaho délibération mu mashuri isigaye umengo ni politisé. Aba directeurs bakandikirwa, bari bakariyo ngo mukayoboza bajya bandi barariragwa. Iryo si ibara mu gihugu, kuko abantu baca ubwenge ngo biga amashuri ngo batera baje baba ibijuju. Gushyira abantu mu nzego uri natwe n'abana, abantu twigisha kugera mu nama nshinga amateka, kuva ngo hari abashinga amateka uku n'uku n'uku, abantu ngo badasoma amategeko, batagira gute mu nzego zijejwe intwaro, ngo uriko urazana découpage administratif nshasha, amakomine akomeye, ama zones akomeye, uha inguvu nini, ngo mwango mukayatwara ngo nta niveau ikenewe. None abantu uriko ubigishiriza iki? Uriko ubigishiriza iki? Ubashinga iki? Aho ma ministères turiko tugira ico bita kunivera société par le bas, ugasanga turiko tuzana vya bindi vya culte yo hasi. Ubu amabanga yose, umuntu wese aramenga arashoboye amabanga. Kera buzo tari amabanga akomeye kubera incabwe cagize gute, eka ubu umuntu wese gira gushika kweze bose abona ko umenga amabanga bibajamwo, ibara ryaraguye. Abadogiteri, abamedse, ugasanga ko baragenda kubera ingene ariko bafashwe. Incabwenge twaziforomeye iki? Kubera n'ingene agaciro kuraziha. Hari ibindi bigo ushobora gufata nk'umumedse avura abantu, umuspécialiste, ariko arasova ubuzima bw'abantu, ugasanga uri kumufata nabi gusumba ngo umuje nk'amateka ngaho ubonye musanga ata yageze wa gatandatu muri mbere ngo yicajya mu kigo, atari kandi amateka ariko aratora akwiye, ukamusumbisha. Hayi valeur abantu biza izo, abacabwenge, abadogiteri ariko baravura, bariko baragira iki, nibo bakiza igihugu.